Hegakoro kiogoichani nigo gia enchi yechanira abantu abange magaya mate ya muhabara bamenye bense moyenya tieko oba kokoro obonchererwa matoke asiba koja tobina koyonia nigo baboka emambe yemo na konyora matoka bo konye bagurire hayeta ni tishiringi chirebu emerongo etatu nigo harusigwe na gusiakirigwa asoro sana korengana na bamenye bense meyo nigo bagikere korekyo asiba bolirie obotuki okorekana heri kumanya oyo ikiraniti egakorekyo Sama gikanguru kufeiti mojamu nchenda omomenyo nyatieko wori gokora ebiasara bia amatoke nabikorire amatuko amange yaikeire ekero yarenge Jumatano mambia nkoboka mbange amatoke agende chiro nkanyora amatoke ane taiyo abamo tibatemire kombwate isiko nyarigia banyanyarire ase omoiro sana kindi na eki ndateba koyonkorera aye gaki nonye na edeni yaye mbwate tware gontebia mwakani. Nabeire na omoichano omonene ekero nanyorire oyo ominto amatoke aye iga aibire korwa ase abegete achete gotugutuga iga ase orosana ime igo tokorera yaani tokoeboria amaswali esitaeri tochandegete epara tokorigia chisabuni ekero narorire agekora buna eke iga nakumire iga aenga buna na omonto okoeta ororo. Inche nkumeti ase enju omosani oyone twarabeire togoetanana nere amatuko amange tokorigia esabuni lakini bono ekero tokonyora omonto akomokorera iga oyo noyo origetie komong'enta lakini akarora tiga amokorere iga rende tari goteba egento bakobuna rende amwakane onye gokomwakana omonto oyo atagoteba nki bakobuna nere anyare koba gakomwakana. Nakumirie ebinto biagendereire naende naichania nanya korora binto kabere